Pos. Pos. Surat buat siapa, Pak? Untuk saudara Nurdin. Oh, iya. Sayang namanya Nurdin, Pak. Terima kasih, Pak. Iya. Permisi ya. Mari. Dari Adinda Marni. Dari si Mar ko mah. Sungayang, 20 Sa'ban 1403 Hijriah. Menemui Uda Nurdin di Pakanbaru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uda Nurdin yang kami hormati, diiring dengan doa kami dari kampung, semoga Uda menerima surat kami ini ada dalam keadaan sehat walafiat saja hendaknya. Amin, ya Rabbal Alamin. Begitu pula kami di kampung, sewaktu menulis surat ini, alhamdulillah, berkat doa Uda, kami juga ada dalam keadaan sehat-sehat pula. Uda Nurdin yang kami cintai, sebelum Uda meneruskan membaca isi surat ini, kami ingatkan agar Uda janganlah hendaknya kaget dan gusar mendengar berita yang kami sampaikan ini. Sebenarnya, kami belum akan memberi kabar ini sama Uda, karena Uda baru saja beberapa hari datang dari kampung. Tapi, berhubung tidak ada lagi jalan lain bagi kami, maka terpaksa juga kami mengkabarkannya sama Uda. Semoga Uda membaca berita ini dapat menerimanya dengan hati yang tabah dan dada yang lapang. Walaupun Murni sendiri tidak bisa membendung linangan air mata waktu menulis surat ini. Namun, sekali lagi Marni ingatkan, agar Uda dapat menerimanya dengan jiwa yang besar. Uda yang kami hormati, sebagaimana yang kita ketahui, yang mana kita selaku manusia tidak dapat menentukan apa yang akan terjadi sesudah sekarang. Karena semua itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun yang terjadi pada diri kita pada saat sekarang ini, yang mana seminggu setelah keberangkatan Uda ke sini, ayah kita pergi pula dari rumah meninggalkan kita semua. Sampai saat ini, beliau tidak pulang-pulang. Kepergiannya itu akibat dari Uda tidak mau menuruti kemauan dia untuk menjodohkan Uda dengan keponakannya si Leni. Pada saat ayah mau meninggalkan rumah itu, kami adik-beradik beserta Mak telah mencoba untuk menghalanginya dengan menangis dan meratap di haribaannya sambil memegang kakinya. Namun, ayah tidak lagi mempedulikannya. Dengan marahnya, beliau tetap juga pergi meninggalkan kami yang sedang bertangis-tangisan. Kejadian ini terjadi sudah 3 hari yang lalu. Sampai sekarang, beliau tidak pulang-pulang. Konon kabarnya, menurut keterangan dari Mamanda Sutan Mangkudun, sekarang ayah itu sudah tidak ada lagi di kampung. Itulah sebabnya terpaksa kami memberi kabar kepada Uda. Atas anjuran Mamak Sutan Mangkudun. Guna untuk minta pendapat Uda, bagaimana caranya untuk kelangsungan hidup kita ini? Apalah daya kami adik-beradik beserta emak dalam menghadapi kenyataan ini. Kita orang tak punya. Kepada siapa kami harus mengadu? Mengadu kepada Mamak. Mamak pun hidupnya susah. Anaknya pun banyak. Hanya Udalah satu-satunya tumpuan harapan kami. Semoga Uda dapat mengatasinya semua ini. Mudah-mudahan Allah memberi petunjuk kepada kita. Amin. Demikianlah kabar dari kami. Semoga Uda dapat memakluminya. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah sujud Adinda Marni. Ya Allah, sampai hati ayah maninggakan anak-anaknya. Kuatkanlah iman kami, ya Allah. Agiahlah patunjuak kapado kami. Demi keselamatan kami, ya Allah. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Ya Allah. Kamari bedo, tama Makan buah si malakamo. Ka denai makan, denai takuik tasio-sio. Indak dimakan, salapan kami ka taniayo. Bialah, mungkin lah nasib yo diri den nangko. Ditangguang malang, ditangguang malang yo akibatnyo. Ka denai makan, denai takuik tasio-sio. Indak dimakan, salapan kami ka taniayo. Bialah, mungkin lah nasib yo diri den nangko. Ditangguang malang, ditangguang malang yo akibatnyo. Mak, tu ado oto. Mungkin ayah pulang, Mak. Eh, indak. Uda, Mak. Uda Udin pulang. Hah? Iyo. Iyo, si Udin pulang. Iyo, Mak. Onde, Din. Ka bapangakan awak lai ko, Nak. Ayah waang, Nak. Onde, Din. Saba, Mak. Usah manangih sakali. Mak, jan manangih, Mak. Amak, jan manangih juo lah, Mak. Mato Amak lah bangkak tu. Gilo manangih sajo tiok hari. Mak, jan manangih, Mak. Amak, Da. Mak, jan nasibnyo mande. Satiok hari, satiok hari, gilo manangih. Manga untuang sajak ayah pai bajalan. Kasian nasib, kasian nasib ka diadukan. Siang malam, siang malam kami manangih. Takana ayah, takana ayah nan lah tiado. Kasiah sayang dari ayah kami nantikan. Tapi dek ayah, kini kami ayah tinggakan. Ayah, oi ayah, caliaklah ayah, nasibnyo mande. Satiok hari, satiok hari, gilo manangih. Manga untuang sajak ayah pai bajalan. Kasian nasib, kasian nasib ka diadukan. Siang malam, siang malam kami manangih. Takana ayah, takana ayah nan lah tiado. Kasiah sayang dari ayah kami nantikan. Tapi dek ayah, kini kami ayah tinggakan. Tapi dek ayah, kini kami ayah tinggakan. Mamak. Naiaklah, Mak. Jadi, baa janyo amak ang? Lai indak baa lai? Alhamdulillah. Sajak Mamak tinggakan malam, lai ndak baa lai. Dek talampau panik bapikia tu. Iyo, barangkali, Mak. Oh iyo. Baa manuruik pikiran waang untuak salanjuiknyo? Alah ado rancana? Mukasuik ambo, Mak, kalau lai sasuai jo Mamak, mungkin Amak jo adiak-adiak ka ambo bao sadonyo dulu ka Pakanbaru. Kabatulan 2 ari sabalun ambo manarimo surek kapatang tu, ambo manarimo julo-julo 100.000. Untuanglah pitih tu alun tabalikan ka galeh di ambo lai. Jadi, ambo ka pulang kapatang ko, ambo ambiaklah pitih tu ka panyiewo rumah. Lai pulo ado kawan manolong manambahnyo. Dapeklah mangontrak rumah ketek satahun 150.000. Jadi, ka pindah bana ka kian sadonyo? Rencana ambo iyo, Mak. Dicubo dulu agak satahun ko. Kalau sakironyo dicari jalan nan lain, baa nyo? Mukasuik Mamak? Iyo, eh. Kok mangalah awak untuak manang. Dipalakukan kandak ayah? Baitu mukasuik Mamak? Iyo. Ambo raso caro sarupo itu bukan mangalah untuak manang. Mungkin mangalah untuak mati. Cubo pikia di Mamak. Sadangkan kini sajo, baru ambo mailak di nan alun tajadi, Mak. Lah sarupo iko jadi. Apolagi kalau tumbuah silang sangketo wakatu ambo lah barumah tanggo jo si Leni tu nanti. Kan bisa Mamak bayangkan tu nyo, ka baalah akibatnyo. Kalau nasi lah jadi bubua, lah sulik, Mak. Elok baru awak manyasa sabalun tajadi, daripado manyasa kamudian. Kalau dipikia ka kian tantu iyo. Tapi awak kan indak mancari nan buruak doh. Justru dek nak maindakan nan buruak tu lah, Mak, mangko ambo alun bisa mampalakukan kandak ayah tu. Sabab kasanggupan ambo untuak maatasi hal-hal nan ka tajadi, nan bisa ambo bayangkan kini ko, alun ado. Kalau ambo pasokan juo, mungkin sajo bisa. Tapi, awak harus ingek, satiok karajo nan dipasokan mangarajokannyo, kasudahannyo pasti buruak. Indak. Mukasuik den mangalah waang demi untuak kasalamatan anak dan adiak-adiak ang. Sabab adiak-adiak waang banyak, masih ketek-ketek pulo lai. Untuak manyalamatkan kini sajo mungkin bisa. Tapi untuak sataruihnyo, wallahu alam. Sabab indak ka mungkin untuak salamonyo ambo bisa mananai minyak panuah tu supayo jan talenggang. Mamak sajo mungkin indak ka sampai hati maliekkan ambo iduik barumah tanggo dangan bakorban parasaan taruih, demi manjago jan sampai tajadi bapacah balah. Apolagi bagi diri ambo sandiri, iyo baraso indak ka tatangguangkan. Sangaik ambo sayangkan, ayah kurang mangarati jo niaik baiak ambo ko, sainggo sampai hati inyo manyuruah ambo mamakan buah simalakamo sarupo iko ko. Iyo, aden mangarati mukasuik ang tu, tantunyo. Tapi, lai ka tapikua di ang baban nan sabarek ko. Sabab di den manolong kalian jo caro aka sajo pulo nyo nan ka bisa. Nan ka manolong jo pitih, iduik mamak kan lah jaleh, lah samo jaleh pulo di ang nyo. Adiak waang di baruah banyak pulo. Bialah, Mak. Indak usah Mamak basusah pikiran pulo. Nan ka manyalamatkan bukannyo ambo, Mak, tapi Tuhan. Yakinlah, Mak, baraso Tuhan tu salalu mambarikan kasalamatan kapado umat-Nyo. Tuhan indak pernah doh mancilakokan manusia, kalau bukan manusia tu sandiri nan mancilakokan dirinyo sandiri. Disarahkan iduik mati awak kapado Allah, Mak. Hanyo bagi ambo, Mak, sasuai jo hadis Rasulullah nan pernah ambo danga dari guru, nan mano aratinyo, anak laki-laki nan tatuo dalam badunsanak, kawajibannyo samo jo ayahnyo tarhadap dunsanak-dunsanaknyo. Jadi, karano ayah malapehkan kawajibannyo tarhadap kami, mako, harus ambolah salaku anak laki-laki nan tatuo nan musti mamikua baban dan tangguang jawab ko. Insya Allah, ka ambo usahokan sakuat dayo upayo ambo. Jadilah, kalau lai sakuat tu bana paratian waang, mamak juo nan samestinyo harus batangguang jawab pulo kapado kalian, mangucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Mamak hanyo bisa cuma manolong kalian jo doa sajo. Mudah-mudahan salamat sajo awak sadonyo. Mamak lapehlah kalian jo ati nan suci, muko nan janiah, dan Allah akan salalu mambarikan rahmat kapado kito sadonyo. Amin. Tarimo kasih, Mak. Tolong sajolah di Mamak jo doa. Doa tu lah labiah daripado sagalo-galonyo tu, Mak. Jadi, kalau salasai surek-surek pindah sakolah adiak-adiak sahari ko, mungkin barisuak pagi kami barangkek. Sabab ari ka puaso. Kok untuang dapek rasaki di bulan puaso ko. Jadi, bialah dima kalian ka barangkek bisuak, mamak kamari malah malapeh jo mintuo ang bagai. Alah, mamak pulang dulu, yo. Jadi, Mak. Kirim salam untuak mintuo jo adiak-adiak, yo, Mak. Kok ndak talakik di ambo ka sinan isuak. Insya Allah.